Praise God, hallelujah, amen. Ya, fatalo fatu ni vai ngola fiafi, amen. Ia ile mamalu fo yo tato ainga. Fa pena ia ona mole avanoa tato chitwe moli mawa ia ile upole li, amen. Hallelujah. Ya tato tau fai fa malo le ni vai ngola fiafi, ni ngatailea tato tau fai fa fitai. Wa fai vi ia le atua. Ono lo na lo fo lo na le mo itato. Malo le soifua, malo fo ile langi mama, malo le fa atua. Malo fo ile tufa le ne yaso, ma se fo ia ole nei fo vai yaso maona au nanga ia ua a matalia fo. Ia le nei vai ngole afiafi, ia fatalo fa atu by Palmerston North New Zealand. Ia ile tato polo kalame o fa ingoina, o le Maapupula o le Faaolataga. Ya, sa tali tonu le mafau, ia sa fia ngai oe ma le tele o fe au mga luenga, ia mese tiu te sa fia ngai ai, ia nei whanau ia o onga, ia nei lau lau tā ua, ua o mai lo tātou li whaole Jesu Keriso, ia ma whaino tātou e tue whaasoa, o tātou e tue mafutai, o nolo na lo whamalo na ngale lei, ia vi ia lea li, praise the Lord, hallelujah, tele yo me lei na whaia lea tua mo i tātou, tele yo ba venga o fofongia mal matau tia o le atua na faali mo i tātou. Le ngata ia te oe ma ia au nisi foi ia o a whapena
ona o tātou le iloa atu ia po o nisi fo i o lo whapena ia ona le o mautonu pia le mawhauwhau i le filifili ngai te tauna whaia mo le li. Amen. Yep. Whaafetei fo i le li. Ona whaataunuina fo i male manuia niso fuafuanga sa whenga iai. Ia le ngataina ia tātou whanau i taalonga. Ia nisi fo i o fuafuanga. Ia peona iai fo i ia le whanau fo i tono nei fo i pitonu. Sa whenga iai fo i manisi o fuafuanga whaale awa onga. Ia i le afi ana nafi. Ia sa whaia lei te tono Wellington. Ia pole lau mua fo i o le tātou watunu. Ia vi ele ali i o maea. Male manuia mea uma. Sa ia ilo na nganga. Sa puipuia. Sa whatasi. Ina ia whapena ona mua pe le to file mu. Mai se ai le vi inga ia tu mau pe ia te ia. Ia le nei la vaenga le fiafi. Se o amataina i tātou se tatalo. Ona o tātou whaasolo ai lea. E pe ona masania i le tāo o nanga. Le mawhai ona mātou o lolo mātou atua ea o lava ona o mātou a whea o elo mātou ta mā. Ina ia whapena ona o mātou a watu le vi inga ia te oe se o mātou tatala. Pui o lou maota. Ma lou whanua lo mātou atua whale nganga. Se o mātou si i atu ia te oe ia le vi inga ma le whawhetai. E mai se le whane tanga. Ia e whapena i fo i ono mātou tāpā ni whamanu yanga mai lau fio. E ala lea i le whatalasanga ina lo anganga pa ia. E tai tolua ina le au nanga nei. Le atuae. E tu mau lava lo vi inga. Mawana oe lava e tatau iai le vi inga. Whawhetai te le lava lo mātou atua i mea umawe whaia. Le ola le malosi. Whawhita uli. Ma le tele o whamanuyanga. Mo mātou maua. Mo mātou wolai. Le atu aelo mātou tamā. O oe le pule au au mea uma. Alo whamaia. Whamanuia mai lau au nanga nei alo whanau malo ainga. I whamangalo foia i mātou ni o mātou whale tonu. E o mātou whaia le nei au nanga tamā. Ina ia awa lava so mātou vi inga. Ai tu mau ia te o le vi inga nei. Si o atu le whaavavau lava. Amene. Ma amene. Praise the Lord. Hallelujah. Ia lea li. Ia. Ta atu le isi pese lea. Ia whapena. Ia ona. O ta ta lofa atu iai. Ia i lea li. Ile ne fiafi. Ia ala le lau vi inga. Ia te tula e mai te siva mo ia. Ia ma vatu lau vi inga ia te ia. Amen. Hallelujah. Sala lo loto le li ne fiafi. Atu lau vi inga ia te ia le ne fiafi. Amen. Hallelujah. Sato lo mautinoa. O ia le ali o le manu malo. Amen. Hallelujah. Glory. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Yo. Yep. Yo. Amen. Praise the Lord. Glory. Hey. Yo.
God. Hallelujah. Glory, glory. Amen. Glory. Yes, mana ya le fa mana tu fo ya fa pe na evivi malo motinua lo evivi mai fa ne ya ile tu le manu malo ya yo tato manu malo ai fo le nei yo langa tato te o lai e wi lava ino tato pi o pa ni se taimi o tato mama male mole ala tato nu lava le mafau fa pe na mana tu ya te oi ia o Yesu o le atua o lo e au ona ma ave ma wo ia o le alii o le manu malo amen o ia le alii o le lofa tu noa praise the Lord o ia o le Maapupula amen hallelujah e pupula pe alona lelei e pupula pe alona lofa e pupula fo i ona vi inga tato te sitia i taimi uma tato te mafuta ina ai lo tato wali o Yesu Keriso. Ia le nei vai ngale fiafi lo wale o ai ngai. Ia a tono lo fa pena. Ia ona tau mawhai atu pia se mawhai. Fa tau nu wale tato o nanga. Ia ewi lava fo ina fa le tonu mai ia la internet se tu lo. Ia o te lo mamau tinoa. Ia lo fa pena ona fa lao lao le li. Ia le ava noa tatau, e mawhai a iono tato o au na mo ia le au noa. Ia o le ata atu nisi o vi inga le nia fiafi, ia e whapena o na si tia ai le ta vi inga. Ia ma le ta whamanu, ma le ta whane tanga, i lea lii o ia e o na vi inga. Amen. Hallelujah. Ia lo na alofa, wa mawhai ai, na whaatau nuina mana o ngole tangata. Amen. Praise the Lord. Olo na alofa fo ia o tato sa loto ai mo tato mawai lana Faaolataga. Amen. Tato titi ai o tato pale ai i manuia faaleagaga. Ia manuia foi faale tino o mana tapena ina ele atua mo i tato. Praise the Lord. Hallelujah. Ia tato peselea e faapena ia ona. Tapena ma ia ilo loto le ni fiafi. Ia awa le ta bi inga ilo tato ali o Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Glory. Glory. Hallelujah, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah, Lord. Glory. Ya, tato tapua ya tuleli le ni fiafi. Ala lau taulanga bi inga. Mai lo loto. Amen. Asa loto lo loto le ni fiafi. Fia maulalo ya papena ona ipa mamalo. Amen. Hallelujah. Glory. Yes, Lord. Oh yes, Jesus. Glory. Hallelujah. Yes. Amen. Glory. Hallelujah, Jesus. Praise your
Whanene ina oe le nei vai ngone fiasi. Hawa o oe ta tau iai le vi inga. E whane tanga. Le mamalu lo mātou tanga. Oe o le atua pule awa. E mamalu oe. E la ei oe vi inga. E pa ia oe lo mātou atu. Oe o le amatanga ma le ngata. Le alefa ma le omeka. Oe o le ali o manuia. Le ali o le saolotonga. Le ali i alofa tunoa lo mātou fia fianga fo lea. Le atu ai. E whaafonga ina o mātou loto le nia fiafi. Ao mātou iai. I lo mamalu e matu le vi inga i atu. Tamai. E alofa ngia ma e sila mai ai mātou. E whapena o na mātou au na atu ia te oe ma le whamau. Mātou si atu po i lo vi inga ma le whamau. Ia malia iai lo fina ngalo pa ia lo mātou tama. Hallelujah. Glory Jesus. Praise you, Lord. In your mighty name we praise. In your mighty name we glorify, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oe atu o le whamalolo. Mātou whawhitai tamai lo sosia pale amai. Mātou whawhitai lo nganga pa ia. Mātou whawhitai lo toto na masa. Li whawhenau na mangalo ai o mātou tangata. Mangalo mātou whanua mau mātou lawelele. Mangalo mātou nuu mau mātou ainga. Mangalo mātou atu nuu lo mātou atu. Hosanna, hallelujah, Lord. Hosanna, hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Glory, glory, Jesus. Amen. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hosanna, Hosanna, hallelujah. Hallelujah, yes, Lord, glory. Glory Jesus. Glory Jesus. Glory Jesus. Glory Jesus. Praise in your mighty name, Lord. Hallelujah, Jesus. Glory, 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 Jesus. Hallelujah. Praise you, Lord. Glory, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Glory, Jesus. Praise your mighty name, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Glory, Jesus. Praise your mighty name. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Glory. Glory, glory, Jesus. Praise your mighty name, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Glory, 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Praise your mighty name. Whanene na oe, whamanui na oe. Whanene na oe, whamanui na oe. Whanene na oe, whamanui na oe tama. E alalanga ya te oe. E nuu uma e ifo e au na ya te oe. E lalo langi uma e ifo atu ya te oe. La tau te iai lo mamalu ta mama o e pe ao la tau whaama o ni la tau i inga. Ma tau uma ta mama tau te ifo atu ya te oe. Glory, hallelujah, Hosanna, Lord. Hosanna, hallelujah, Jesus. Praise your mighty name, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord, hallelujah.
Mātou whāne ne e a te oele ne a fiafi ta mā. Ma vatu le whai ngā taulanga vi inga ia te oe. Awa oe te tau iai le vi inga la e oe pale oe vi inga. Mātou te whaane e ne e ma mātou wifoto ele. Ma mātou ala langa atu e pa ia oe vi ia oe ta mā. Whawhitai tele lava. Mō mea umau e tā pena mo i mātou. E tu mau pea lo vi inga lo mātou atua. Nei e o atu le whaavavau lava whaama. Ngalo so mātou se se. Eia e alofangia. Whaauina le au nanga nei. Whaauina le whaafofonga lo ainga. E maise le tu whaino lau upu. Tu mau to ai pea le vi inga ia te oe. Nei e o atu le whaavavau lava. Amen. Ma amen. Praise God. Hallelujah. Ya mi ele ali. Whaamanuina le suafa manu malolo tātou li whaola. O Yesu Keriso. Ia ona o ia tu atasi. Ia o mawhai ai. Ona o tātou au lia. Male manuia. Ia le nei foi. Vaengo le afiafi. Ia e ala la tātou upu whaasoa. Ia pole au nanga masani. Ia. Ia o te ilole nei vaenga le fiafi ia o le avatu sina upu. Ia o whape nao na tāpe na ina le nganga pa i o le atua. Ia e tu whaina wa au ia whape foi oe. Ina ia whape na o na whatu mawina pea ma whatu o tonga ina i pea whale nganga o tātou tangata. Ni atu maua i pea i tātou malo tātou fia. E maise lo tātou na watu le li i malo na finangalo. E ala ila na upu. Whaasoa ina e lona nganga pa ia. Tātou iaile nei vai taimi le te leo whaafi tā uli. Amen. Hallelujah. Tātou e fure nei vai taimi le te leo le mau whainga filifilinga. Amen. Ia le tangata. Ai pe taiane. E ngalo lava le tangata iniso taimi le olo o la whewa i male atua. Ia. Ngalo lava e tātou iniso taimi le na whaia i tātou. E ngalo fo ia tātou ni so taimi mea lofa malewala awina wa umaona atofa ina ia i tātou ele atua. Ma e ngalo fo ia tātou le telo taimi. Le mafua anga na wala awina i tātou. Amene. Hallelujah. I tātou ilole le ima mauti noa ma whamanatu pea ia te i tātou. Pea whaia i tātou tangata fo lau mo le alii. Po i tātou fo o tangata sava vali mo le li. E ao lava ono tātou whamanati a te i tātou. O lo tātou wala awina.
o le whaalia leo le alofa o le atua ia te tātou. O le tātou wala au wina ma o tātou tangata te ito atasi. O le purposeful lea o le atua. Amen. E le ngata I le alofa, the love of God or His grace, but it is also His purposeful. Wo uma le lei o na tumata manga I le atua, le tangata malana. Pe ono tātou, masa ni fo na tātou whaasoaina le whaamatalanga whaapea, wo uma ona plan le atua mea uma. God has a plan and God plans everything ahead for us. Olo na winga, wo uma na tumata manga le atua mea uma. Mo tātou lo le leifoi. Pa whaama natu pea ia te tātou. O le tumata manga o le wala awino le tangata. Ina ia whamanino le tangata. O lo mana tua mai lava o ia. Ina ia whai pea mawaisu ia te tātou. Le langona ina o le siufofonga o le atua. Malangona ina o lo na mawhanawhana alofa. Malangona ina le purpose. Ma le aunga o le atua I le tangata. O le telefo ia o teimi o lo tātou olanga. O lo tātou ia I le tele o ti ngā ma whaafi tauli. Au tātou tau ma whai e whaise mea ina ia le lei. Tātou te ui ti ngā ma whaafi tauli. Au tātou tau ma whai fo I e whaise mea mo le atua. E ui fo I ti ngā ma whaafi tauli. Ae peitai. Ua whamanatu e Neemia I le nea fiafi. Pe ona iai le tuse Neemia. Ua au mai ese mau mo I tātou. Ua whamanatu ai. Ma whaa I loa atili mai ai a te I tātou. I o tātou loa le lei ma mauti noa le lei. Praise God. Boa lava whaafi tā uli mati ngā mapua ngā. O mea o lo tātou whaia. Ile nei o langa lo tātou wola ina. Whai mai. E whaa fia I tātou ele atua. I se fia tele. Amen. Praise God. Ile tala noa ile tusi lea Neemia. Pea a mata. Pea manea foi pea e whai taule Neemia mua. Na e wha pena ona whai loa mai ai. Ia le tala noanga lea sa tala noa ai Neemia ia Hanania lo na uso. Ma whesilingi ai e Neemia Hanania. Po a mai le au vaenga lai. Totoi Jerusalema ina ua mai ale. Le tawheanga. Na whesilingi ai e Hanania e Neemia Hanania. Ai whawhewhea le au sayu tau lo totoi. E le ita ua la e Neemia Jerusalema. Matanga tau lo totoi. Na lau sayu tau na whesilingia. Asa tali Hanania. Ua matua I whaatafu na ina le nuu. Jerusalema. Ya manei fo e pea whaina tatara noa ma whai tau I ai. Lea wha amauti noa pea yo tātou tangata. Lea wā e ngā tā ua. Ya mauti I loa fo I tele na wha soa ina fo I nisio au nā lea tua. Wha pea. O na ho mai leo Hanania. O le tasi o uso. O ia. Manisi tangata mai uta. Ona ofesila tuai lea ia te ila taupe whape whea sa iutana sao. O e na totoi le tawheanga. Ile ma Jerusalema. Ona whapea mai leo la tau ia tea. O e tatoi. O e na totoi le tawheanga. O iai le itu malo. Ua tele le pua ngā. Male ngao ina o ila tau. Ua solo ia foi le pa Jerusalema. Ma ua mu ona pui ile afi. Whai mai la, ua o Jerusalema. Ini pua ngā matautia ina ua mai ale tawheanga. Le nali pote mai Hanani, le uso o Neemia. Whai loa ai, ua mu pa Jerusalema. Ua so loia foi.
ma whaatafuna ina i le afi. Ma pua ngā tia lava e o lo totoe i le itu malo. Ai, whai mai, sa la ngona ina e mia le taimi lea le muti o lo na alofa, muti vale lo na alofa, i le mewa tūla i mai. Whai mai, tangi lo ni e mia le atua ina ia alofa mai. A mai le malosi na te toe ngalue ina ai ma yeise fesoasoani mo Yerusalema ma mea o loo totoe ai ina ia toe ati ae o na pā ai maise ai ia ona faitotoa ua mule afi ma le mau pua ngā o ia Yerusalema whamaila sa whapena na ngā lulue whaatasi ne e mia manisi ina ia whapena ona toe ati na e pe restore ia pe toe fausia ia Yerusalema toa uma ona itu pa ua solo ia pe ua malepe ilalo ma ona faitotoa ua mule afi ima pua ngai tele wo i tangata awa ina ua mai aile tawhianga ua whapena ona ua tele vaengo tangata esi tono Yerusalema ia onisi ua fai ngā vaenga fo ia ua a case isi ua fai le opposition side ia ua whapena ona tele ai male le ai o se whamalosi ua tele ina vai le tele o tangata sa o latou sila fia le atua mo latou lo le atua amen ua matua i le ai se whamalosi au o tupu mai totono Yerusalema i lea taimi. Praise the Lord. O le tangi, o le mafatia, o le fefe, ua tupu tangata. But, whai mai, sa ngalu lue whaatasi ne e mia ma tangata ese ina ia toe ati nae Yerusalema. Whai mai la, lela ua o mai le tusi tusinga lea ne e mia, whai mai. Na maea o na whaia le tele o pā na solo ia, ma tele o whaitatoa na mule afi. Ma le mau mea e tele sa whapena o na mawhatia i tangata. Lau sa iuta, la Yerusalem o lo tutoe. Na umalo na whaila lato ngā luenga. Iep ua toe amata o na toe fōlinga mai o le nuu. O le nuu o lo iaini tangata o whiwha wa amata foi o na toe fe malama i le isi o whapena o na mo watu le tangi ma le fefe o whapena foi o na toe iaina isu winga le lei o te tupu i totono Yerusalema. Whamaila ina ua umale ngā luenga when the work completed whai mai na whaapoto tangata. The people gathered when after the work completed, wa umana to whaia le ngā luenga lea. Whamai, people gathered together. Ole mafua anga male ole nā tua lava lea po le anga nuu fo i lea tangata Yerusalema. O tangata o lea tua. Tangata wala tau i loa le lei ma o latou va aia le sili ese ma le matau tia o le atua le latou mafutanga. Whamai, nā lao na poto tangata nei. Praise God, hallelujah. Le i whaapena poto ina i o latou o e toe. Vi i la latou ngā luenga na whai. Ia. E le i toi poto ina ia o latou oi vivi ia e leisi ona o le mana i o le ngā luenga. But le ua whaamanino le lei i le tustusinga le Neemia, le nea fiafi. Neemia le se fulu lua whai pe fast food tolu. Na poto tangata nei is to celebrate what God has done for them. Manatua na tatalo i Neemia i le atua na ia au mai le loto tele le ata mai ma le malosi mase fuafuanga tatau na te toe fa ia Yerusalema ma toe fa atuina ma Yerusalema mai wana mawhatianga. Fe mai e le ngaluinga. Poto tangata.
Ele I pocho ina ia o e tuma tilo le au le leo le ngaluenga. Ma whapea malo ne mia. Malo sole. Malo esele watamai. Esele mane o lo toe whai o le ngaluenga. It is not merely that. But they gather together to celebrate what God has done to them. Femel fa ipule fast food tole mo tato mauli ni fiari. Wala tau o sia fo ile aso taulanga I tele. Ma wala tau fia. Awa, ua faa fia le atua ya te ila tau. Ile fia tele. O fafine foi matama na lato fia. Wala ngona foi le fia Yerusalema. I mea e mamau atu. Praise God. Hallelujah. Ole fa'atawina fa Britania fa mai. Also that day, they offered great sacrifices and rejoiced, for God had made them rejoice with great joy. Amen. Ole upolo fa mafama ye ile vaenga ta wale o tata wo ya. Fa mai. Ua fa fia ila to ele atua. Ile fia tele. God had made them rejoice. Praise God. Yes. Hallelujah. God had made his people rejoice. Ua aveia yele atua le fia yona tangata. Ile fia au pitosili ona tele. Praise the Lord. Hallelujah. Mai whaanoanoanga sa iai Jerusalema. Mai mawhatianga mapua ngā mati ngā sa iai. Whai mai ua toto iai ele atua. Le matu palapala o le fia. I se fianga e se foi lona whatino ina. Amen. Hallelujah. Whai mai la ua fia tele Jerusalema. Ma ua ngona mai e nuu tua oi. Nuu mamau atu. Ua o atu le fia o Jerusalema ma ona tangata. I nuu mamau atu. Ua whaalongo ina mai e tangata mamau atu. Le fianga ma whainga vi inga ma whainga fia. Ua whaatino Jerusalema. Ona o le atua ma tautia ma le fia wa ia avea te ilato. So, the joy, or their joy, or the joy that was with these people, or the rejoice, or lo tupu tangata Jerusalem, was not merely the result of having the strong walls back. Le fapewa ua fia Jerusalem ma whaivi inga ona ua ai atu tu mai o lato pa na solo ia be ai atu ua whapena ona tu mai whaito ana matu wa I whaito au pa sa whapena na ta whatama ia le afi. It's not merely how the strong of the new walls are or the new gates are. E lo mea na fia ai ma tupu le fia Jerusalem ma rejoice ai tangata. Wa rejoice tangata pe ua fia tele tangata. Ona ua latou langona ina ma latou vaaya le whaamaoni o le atua. Their joy came from recognizing the faithfulness of their God. Amen. A whai o le fia na ave I le atua. O lona winga. O le fia whailo I le atua. Lona whaamaoni o na tangata. Se ila ngona I fo I o na tangata. Lona whaamaoni. So the people rejoice and have that joy. Le whapea ngova ai aku ang au le lei mai I tu ia pa Jerusalem ma mea umasa whalangaina. But it is because they recognize o lako whataua.
ua lako amana ia, wala tō amana ia, le wha maoni o lo lato atua. Wala lato te iloa, wa ele mawhai se tangata ona whai tō tasi na ngā luenga. Au noa ma le atua malona loto ia ia tātou ngā luenga, whai mga luenga, le tangata whatu atua. Ele mawhai o na maua le fia lea. So ole fia le nai ave ele atua ilana whanau ina ia sei whapupula atu iai ilo na wha maoni. Sei whapupula atu iai na te le tu la fo ina ila atu. O ala va whawhita uli matinga. Amen, hallelujah. He will turn the mourning of people. Na te li iua le whanua noa tangata. Na te li iua e avea mafia fianga. God turned the mourning and the sadness into rejoicing. Le mea le na whaile atua ia Jerusalema ma le mea na tūla i mai ai. Hallelujah. Praise God. I loa le le Jerusalema. God changed the circumstances. La le circumstances a Jerusalema. Les wha moe moenga. They were hopeless. They were sad. They were discouraged. They have tears in their eyes. They saw the walls is broken down. They saw the gates burned. There's nothing else left there for them. That circumstances put a hopeless in the people. They have no faith. But only God can change that circumstances in them. Na le atua lava na suia, pua ngā mati ngā mawhawhita uli sa ia te ilato. Amen, hallelujah. Po tangata sa o lato tilo atu, i o lato pā wa solo ia, ma o lato whaito toa ua mu le afi. The people that saw the broken walls, the people that saw the burned gates, the people that cries and have tears, the people that discourage. Pamai. Now, these people, with their eyes and their hearts, look at the restored walls. Matalava ia o tangata ia sava ai le whaatafuna ina Jerusalema. Matalava ia o toe whaapupula le atua ia i manuia. Ma le toe ati na e ina Jerusalema. The same eyes. They saw the broken walls at once, and now they looked at the restored walls done by the mighty power of God, and the strength of God and the power of God that was given to the people and blessed the people with. Inga ia koe restore ai ia pā Jerusalema na whaatama ia. Maona whaitotoa. Hallelujah. O tangata sa tilo le whaaleanga ina. O tangata sa tilo le tinga ina. O tangata sa tilo le whaaluma ina. O tangata lava nei wa toe wā ai i mea fau o whai ele atua. Amen. E whape nā le suinga ele atua. O metu tupu o tātou tangata. E whapupula i tātou i ti ngā. E whaaui i tātou i puapua ngā. E whaaui i tātou i le mautangi, i le mau whawhita uli. E toe au mai lava e le atua i tātou mo tātou tangata. E ave i ai manuia ma mea fau. E ta pena e le atua mea fau. Whemai na e tilo. I le burn cage ana nei, na e tilo i whaafita uli, na e tangi ai ma e fefe ai. Whemai, na toi whaatilo a o e le atua i mea fau, ma mea le lei ma whamanu ianga. E whape nā le suinga e le atua, o le circumstances o lo iai le tangata, po le tūlanga o lo iai le tangata.
Lona winga awa te fiwa te tilo i whaafita uli. Awa te nofo ai pe a tilo atu. Awa te nofo ai pe a maletangi. E le tu mau ai le tangi lea. E le tu mau ai lo whaia ina. E le tu mau ai lo whaalumaina. E le tu mau ai lo whaaleanga ina. E suwia e le atua. Mea umana. Amen. Hallelujah. O a uma mea. O lo e loa e le mawhaia na e whaia nei. O a uma mea o lo e loa mo tātou loa. Ua whainga tā ia te tātou. O na whai ai se le linga i le teimi le nei. What's impossible today can become a testimony tomorrow. O a uma. Mea uma la mo whai mai. Wa tāti ngai nei mo tā le mawhaia mo tā whaia inai. Mo tā whaiolai nei. O mea na. E avea ma mea te moli mau wola ai le alofa o le atua. E toi Maapupula i lava o e le atua ma fo a moli mau oe e le atua i mea lelei. I le lumanai. O a whawhita uli. O lo poloka e leo sabari le teimi le nei. O a tinga. O a tua inga. O a whaia ina. O lo whati e ti e lo wingoa i le teimi le nei. O ale ano mai a tangata, ma tuu oe ilalo, ma iknoa ai oe, ma ai whaatau waa mai ate oe nei. Ma e whaapea ane lo loto, e te leto e fo ilava se le lei ole a e maua lalo ai pea. Think positive. God will turn those into something better. Something new, something like a blessing to you and your family. Hallelujah. Praise the Lord. God, our God, Olotata Watua, He is able to do things. He is able to rebuild. Eto e whaatu wina, eto e whausia ina, eto e whanau wina, e le atua. Wa umalava mea wa whapena ona he mai tātou wa leise whamoe moe, wa leise awale te whai ai, leale meo whai mai tātou wa broken. God can able to rebuild what is broken. God can able to restore what has been lost. Oa mea wa leilo loa mai ati, oa mea ua wa lost. O mea sa tele ya oe. O mena maua i lo fia ai fai mai ua tasi lava ma mo watu. God will restore them. E te au mai e le atua pe asila fia e le atua. O lo e whaatua atu ia te ia. Amen. Fai mai lana au mai le atua lo na alofa ma ia te whausia ai oe. Ma te whaatu tumu ai mea o whaangau ina, ma mea sa e whaia ina ai. E te suia fo i le atua lo whanua noa. God can change the sorrowfulness ya te oe. Hallelujah. Le au Yerusalema, tangata Yerusalema, na matua i whetangisi ma, whaanoa noa ma, leise whaamoe moe, wana o le tangi le au, tangi le po. A le fai mai wa ala langa fia ina ua wha fia e le lii ma ua o ia ila tau le fia tele fai mai na langona mai e tua oi nuu tua oi ma nuu mamau na o la tau langona mai le fia na ia Yerusalem Yerusalema sa matua ino nofo ilo i mata le wha noa ona oa le aise wha moe i le lau i le ele matangata sa o lato wolai. Amen. Wa ni meo e whaanua noa ai, mo ta whaanua noa ai. Le nei taimi. E whaapena ona te whaia e le atua. Le fia ma, fia o e le atua. Mai le whaanua noa le nā. O lo e ai. Wa uma mea. Your present sorrow
does not have an ending to your story. E le whaumaina ina lau talaanga. E le whaumaina ina lau fuafuanga. E whaatupuina ina e le atua lau fiafia. E le tu mau le tangi. E le tu mau le whaanoa noa. Hallelujah. E whao ngai le atua vai temi o ti ngā. Ma vai temi o whaanoa noanga. E whaata pena ai oe. Mō vai temi e maua ai. Le fianga sili a te oe. Hofo ina I whanau a onga. La o tau suenga. Ia o tau wa o onga lo fianga iei ma o tau. E ti ngā ina. E te ti ngā. E te give up ni so teimi. E te ita. Te whaali ni so teimi. Sau ia te oe le fiu male. Musu. E whamanatu ia te o tau. Le whanau. Yo tau wiloa. Those difficult seasons. God prepares you for the rejoicing season. Amen. Aua le fiu. Toa anga pea ma wha amalolosi. Hallelujah. Wha moe moe le atua. O ia na te wha fia ia te oi. E ave lava oi. I le fianga. E te le iho o iai. Amen. Praise God. Hallelujah. Whamai ina wa alalanga isa Yerusalema. I le atua. Whamai na alalanga I le fia. Wali yua lea ma vi inga. O le fia Yerusalema lo lato atua. Ua le ngata ai le lato fia whaale tino. E whai mai ua o atu le si tūlanga. Ua pepese atu ai I vi inga o le atua. Ona olona whaamaoni a te lato. Amen. Hallelujah. God deserved the glory for our victory. Le manu ma lo le bo ia Yerusalema. Whai mai, na o lato whai ai lo le fianga lea. Na ave e le atua. Le manu ma lo lea whai mai wa lato whatupu ai. Le fia tele I vi ingo le atua. And God deserves the glory from our victory. Amen. Hallelujah. Ele whaapea na alalanga Jerusalem whaapea atu. Oh mai va ai. Look at what we accomplished. Pe whaapea Jerusalem. Oh mai whaamu ia mai. Ma ai o toi au le leilo matou nuu. Amen. Hallelujah. Praise God. But the rejoice they have, or they rejoice because God had made them rejoice. O le atua na fia ina I lato. O le atua na ave ia I le fia because every answered prayer, every restored relationship o te tula I me toni Jerusalem, every victory